Fakta yang jarang diketahui tentang burung camar. Tahukah kamu bahwa burung camar memiliki kemampuan navigasi yang luar biasa? Mereka dapat terbang ribuan mil untuk kembali ke tempat asalnya, mengandalkan matahari, bintang, dan medan magnetik bumi sebagai panduan. Dan inilah yang mengejutkan, burung camar memiliki 3 jenis otot di perut mereka, membantu mereka mencerna makanan dengan cepat. Mereka adalah spesies yang luar biasa dalam navigasi alam dan adaptasi. Keren bukan?